Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле текен каларӑша тӗпе хурса ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем юсав ирттереҫҫӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра ҫине тӑрса хатӗрленеҫҫӗ. Шартлама сивӗсенче пӑрӑхсем ҫурӑлмӗҫ-и? Хальлӗхе мӗн тума ӗлкӗрнӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑри социаллӑ учрежденисемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсене ӑшӑтакан 996 котельнӑйран 612-шне хӗле хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен ҫуррине юсанӑ, тӑваттӑмӗш пайне улӑштарнӑ. Вӗри тата сивӗ шывпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем те кивелсе пыраҫҫӗ. 3000 ытла ҫухрӑмран 60 проценчӗ хӗле хатӗр. Вӑрнар, Етӗрне, Вӑрмар, Канаш, Куславкка районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче плантан юлса пыраҫҫӗ. Ӗҫсен 40 процентне те пурнӑҫа кӗртеймен. Шӑмӑршӑ, Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Патӑрьелпе Красноармейски районӗсенче вара хӗле ҫине тӑрса хатӗрленеҫҫӗ, унта палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Топливо резервӗсем те ҫителӗклӗ. Парӑмсем енӗпе вара лару-тӑру ҫивӗч. 2 миллиард та 600 миллион тенке ҫитнӗ вӑл. Республикӑра пурӑнакансем ӑшӑшӑн 790 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Электричествӑшӑн 400 яхӑн миллион, газшӑн 1 миллиард ытла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хӗле хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Павел Ритков.